Lub caij ntuj no kuj tau dhau mus lawm. Tej me paj, tej me ntoo, tej me nroj tsuag tab tom hlav zom zaws. Hnub no kuj yog ib hnub uas huab cua zoo tshaj plaws li. Ces kuj tseem muaj ib lub suab uas hu nkauj lom zem xauv npo nyob rau ntawm lub tiaj ntawm no. Tus uas hu nkauj ntawm no ces nws tseem yog Kooj ntag. Ntu no tag lawm koj nyob qhov twg? Kuv pw tau tau tsis nco. Muaj txoj kev kaj siab tshaj plaws li. Kooj tseem hu nkauj lom zem xauv npo nrog tej me paj uas tab tom tawg, tej me nroj uas tab tom hlav, thiab lub hnub ci tuaj huab cua uas zoo tshaj plaws li. Ces Kooj tseem hnov ib lub suab taug ko taw ntxim li muaj coob leej heev li. Ces Kooj thiaj li tseem tig mus saib na has ua cas ho yog Ntsaum. Ces Kooj thiaj li hu nrov nrov thiab nug Ntsaum hais tias, Ntsaum, nej mus dab tsi los na? Ua cas nej yuav nqa zaub mov ntau ua luaj li ne? Ces Ntsaum thiaj teb hais tias, Au, twb yog hais tias peb yuav nqa cov zaub mov no coj mus tso tom peb lub zes, tsam ib pliag caij ntuj no los ces peb thiaj li tau zaub mov noj xwb os. Hauj yau, ua cas nej yuav maj tag npaum li nej na? Caij ntuj no nyuam qhuav dhau kiag xwb es caij ntuj no yuav cas los tau li cas na? Kav tsij los nrog kuv hu nkauj xwb os, tshav kub zoo tag npaum li no, huab cua zoo tag npaum li no na, kav tsij los nrog kuv hu nkauj xwb, tsis tas mus ua tej nej li os. Ces Ntsaum kuj hais tias, Au, yeej yog li koj hais thiab mas, tiam sis peb yeej tsis paub hais tias thaum twg caij ntuj no yuav los li, yuav tsum tau npaj khoom noj khoom haus cia txog caij ntuj no peb thiaj li yuav tau noj. Hauj yau, nej mas ua cas yuav tsis paub txoj kev lom zem li lauj? Huab cua zoo tag npaum li no, caij ntuj no yeej tsis tau los li os. Ntsaum tsis xav nrog Kooj tham ntau ntau ces Ntsaum kuj tseem kwv Ntsaum cov zaub mov los mus tsev lawm. Lub sij hawm kuj tau dhau los, tam sim no ces kuj yog lub caij ntuj so, tej nplooj ntoo thiab tej nroj tsuag los kuj hlav tiav tag lawm. Nyob rau ntawm cov ntsaum ces lawv tseem niaj hnub kwv lawv cov zaub mov coj los rau tom lawv lub zes. Ho hais txog ntawm Kooj ces niaj hnub tshuab raj hu nkauj lom zem xauv npo, tsis nco qab txhawj xeeb txog dab tsi, noj tej zaub mov qab qab xwb lauj. Kooj rov qab ntsib Ntsaum dua, Kooj thiaj hais rau Ntsaum hais tias, Cov me phooj ywg, nej pheej yuav maj ua dab tsi na? Nej tsis pom hais tias zaub mov ntau tag npaum li no los noj twb tsis tag li na, tshaib plab thaum twg mam li pais noj xwb. Ua cas nej pheej yuav txhawj ub txhawj no ua luaj li? Caij ntuj no yeej tsis tau los sai li os, kav tsij los nrog kuv zaum noj mov qab qab li no ntawm no xwb, yuav tsum tau txhawj hos. Peb tsis paub hais tias thaum twg caij ntuj no mam li los na, peb yuav tsum tau npaj cia, tsam ib pliag txog caij ntuj no los ces peb tsis tau zaub mov noj hos. Koj tsis npaj li, tsam ib pliag txog caij ntuj no koj tsis muaj zaub mov noj lawm. Nej yuav txhawj dab tsi na? Nej sim ntsia seb lub tiaj no es zaub mov pawg lug xwb na. Ces Ntsaum kuj laj laj nrog Kooj tham thiab, ces Ntsaum lawv kuj tseem kwv lawv cov zaub mov rov qab los rau tom lawv lub zes lawm. Lub sij hawm kuj dhau mus zuj zus, tam sim no twb ze lub caij ntuj no yuav los txog lawm. Tej nroj tsuag, tej nplooj ntoo zeeg zom zaws thiab daj zom zaws mus thoob plaws txhua txhia qhov chaw, vim yog hais tias lub caij ntuj no yuav los txog. Hnub no ces yog ib hnub uas tshav tshav kub tas zog ces Kooj kuj tseem los pw ziab tshav. Ho hais txog ntawm cov ntsaum ces ntsaum kuj siv zog ntsos mus khwv noj khwv haus, mus kwv zaub mov los rau hauv zes, ces lawv kuj rov qab los ntsib Kooj dua thiab. Ces ntsaum kuj tseem hais rau Kooj hais tias, Kooj, ua cas twb yuav txog lub caij ntuj no lawm koj tseem pw ntawm ko na, koj tsis maj mus nrhiav zaub mov? Tsam ib pliag lub caij ntuj no los ces koj tsis tau zaub mov noj lawm, koj tsis pom hais tias tej nplooj ntoo twb daj tas los? Ces Kooj kuj tseem luag nrov nrov thiab teb rau ntsaum hais tias, Yog nej tsis pom tias tseem tshav kub tag npaum li no los nej yuav maj ua dab tsi na? Kav tsij los pw so ib yam li kuv xwb os. Ho yog tias nej tsis xav pw no ces nej tsis txhob los tsa tsa kuv, kuv nkees dhau, nej tsis pom tias kuv twb rua tsis tau kuv lub qhov muag li los? Kav tsij mus tsev os nej na, kav tsij mus tsev. Cov ntsaum thiaj hais tias, Ho yog, kav liam los mas, nyob ntawm koj xwb os. Cov ntsaum lawv taug kev los mus tsev, ces lawv thiaj li sib tham hais tias, Hoj yau, niag Kooj no mas tub nkeeg dhau os, ntshe nws yeej tsis tau dab tsi noj li. Twb yuav txog caij ntuj no li no, nws tseem tub nkeeg thiab nws tseem pw zoo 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 li no xwb mas nws yuav tuag tshaib li lauj. Kav liam los mas, nws tsis mus nrhiav ces txog thaum kawg ces nws tsis tau noj xwb los mas, nej pheej yuav txhawj nws ua luaj li na. Lub sij hawm dhau mus, ces lub caij ntuj no kuj los txog lawm tiag. Tej huab cua txias zias los teb txhua txhia qhov chaw, tej nroj tsuag mas khov tes dawb paug xwb. Tab sis tseem muaj ib tug Kooj uas nws taug kev ib leeg no nws heev li, tshaib plab los tshaib plab tsis muaj ib yam dab tsi noj li, vim hais tias txhua yam tau raug tes tua tas lawm. Nws nrhiav tsis tau dab tsi noj li ces nws thiaj li xav hais tias nws yuav mus thov ntsaum li zaub mov noj no. Thaum nws mus txog tom ntsaum lub tsev, nws kuj mus khob khob qhov rooj, tab sis txawm hais tias nws khob npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg teb thiab qhib qhov rooj rau nws li. Ces nws thiaj xav hais tias vim nws tsis mloog ntsaum hais es ntsaum thiaj li tsis xav qhib qhov rooj rau nws lawm thiab. Nws txaj muag rau nws tus kheej kawg nkaus li, ces nws thiaj li tau tig rov qab los mus lawm. Tiam sis thaum uas nws yuav mus ntawd ces muaj ib tug ntsaum tseem los qhib qhov rooj rau nws thiab tau caw nws mus rau hauv ntsaum lub tsev. Thaum mus txog hauv ntsaum lub tsev lawm, ntsaum kuj muab tej zaub mov sov so thiab qab heev rau Kooj noj, ua rau Kooj zoo siab thiab poob kua muag kawg nkaus li, vim hais tias Kooj twb tsis mloog ntsaum hais, tiam sis ntsaum tseem hlub thiab pab Kooj kawg nkaus li. Yog li ntawd Kooj thiaj hais rau ntsaum hais tias, Lwm zaus kuv yuav tsis ua si li qub lawm. Thaum txog caij ntuj sov, kuv yuav mus khwv noj khwv haus los npaj rau kuv tus kheej thaum lub caij ntuj no. Ces ntsaum thiaj hais rau Kooj hais tias, Peb ua si mas yeej ua si tau, tiam sis peb yuav tsum saib seb qhov twg yog qhov tseem ceeb tshaj. Peb yuav tsum tau npaj zaub mov, npaj rau peb lub neej yav pem suab. Thaum uas peb npaj tiav tag es tsis muaj kev txhawj xeeb dab tsi lawm, peb mam li mus ua si mas thiaj li yog. Txij li thaum ntawd los ces Kooj kuj tsis tub nkeeg lawm. Txhua txhua lub caij ntuj sov ces Kooj yeej mus nrog ntsaum nrhiav zaub mov coj los rau hauv zes, thiab npaj txhua tsav txhua yam tiav tag lawm, ces lawv mam li mus ua si los zem xauv npo. Nej xav li cas txog zaj dab neeg ntawm no xwb os, comment tuaj rau kuv paub thiab nawb. Yog nej ho nyiam kuv hais dab neeg li no thiab no ces kuj ho pab kos like, kos share thiab subscribe rau kuv thiab os. Kuv tseem muaj Facebook page thiab kuv tseem muaj TikTok thiab, thov nej ho pab mus raws kuv tod thiab na. Ua tsaug ntau ntau os.